Lero pa 7 November 2024, pano pa Nyasa Voice Box, pamene pakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana mnkhani, maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo wathu Malawi, tabwera ndi mawu a bambo Innocent Mutholo amene ndithu afuna kulimbikitsa Amalawi kuti asatope, asafowoke, asanyalanyaze ndipo asachite manyazi, koma atuluke mwaunyinji ndi kupita kukalembetsa mu kaundula mavoti kuti chaka chamawa adzakhale nawo pa mndandanda wa anthu ovota mu zisankho zosankha atsogoleri osiyanasiyana kuno ku Malawi, monga a president, phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso a khansala. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Innocent Mutholo akuti bwanji pa nkhani imeneyi ya mavoti komanso ndi nkhani zina pamene ndithu dziko lathu la Malawi likuyendera, pano pa Nyasa Voice Box. Poyamba ndikupaseni moni Amalawi, amuna ndi akazi, mawa wa lero Lachinayi pa 7 Novemba chaka chino cha 2024, pamene masiku akunka nayandikira kuti Malawi ngati dziko tikavote moonesa kukondwa kapena kukhumudwa kwathu, tikavote, tikasankhe mtsogoleri amene ife tikudziwa kuti uyu atha kutisinthira zinthu mdziko lino, osati manyaka amene akhala akungoba, amene akhala akuononga chuma cha dziko lino, amene pano atifikitsa dziko la Malawi kukhala dziko la maliro, dziko lolira usana ndi usiku. Ndimafuna nditero mmawa uno kuti ndimemedze Malawi wina aliyense kuti ndi nthawi pamene anzathu a Malawi Electoral Commission ayamba ntchito yakalembera. Chonde, nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi, tiyeni tikalembese kalembera wa mavoti. Enanu nkutheka muli ndi zaka 17, koma pofika chaka chamawa siku lokavota mudzakhala muli ndi zaka 18. Chonde, tiyeni tikalembetse mukaundula wa mavoti. Tisamangolira, tisamangodandaula, tisamangoyankhula ndi kumatukwana kapena kuyankhula izo kuti zinthu sizili bwino muno mMalawi. Yes, zinthu zasokonekera muno mMalawi. Yes, ndalama zathu zabedwa ndi boma la Chakwera. Yes, nduna za boma zaba ndalama zochuluka mdziko lino. Yes, kulira kwathu ndikomveka, koma kutha kukhala kulira kopusa ngati titha umangoyankhula koma osakalembesa kuti tidzatenge nawo gawo pakuvota pa 16 pano. So ndimafuna choyamba ndikhazikike pa chimenechi kuti Malawi wina aliyense amene mbuyomu wakhala ali ndi mawu auchitsiru onena kuti ine sindingakavote chifukwa cha zopusa zimene zikuchitikazi, ndimafuna ndikupempheni nonse Amalawi kunena kuti maganizo auchitsiru, aumbuli, osadzindikira bwino omanena kuti ine sindikavota chifukwa cha mmene zinthu zilili, Amalawi, pano pamene zinthu zanyansiratu mdziko lino, pamene kwacha yathu yatheratu mdziko lino, tili ndi atsogoleri osadziwa chinsinsi chakukana kuti kwacha isagwe, tili ndi mtsogoleri osadziwa nkhani za kayendesedwe ka chuma, tili ndi anthu osadziwa bwino kuti kodi chuma chikwere chimayenda bwanji, tangokhala ndi zilengwalengwa, anthu ooneka ngati anthu koma zili zitsiru zosadziwa kayendesedwe ka chuma ka dziko, zosadziwa kayendesedwe ka boma. Ndimafuna ndikupempheni nonse Amalawi, mukamva kuti kumadera anuko anzathu a Electoral Commission afika kuti akulembeni mukaundula kapena mundandanda wa anthu amene adzatenge nawo gawo pakusintha boma chaka chamawachi, chonde tiyeni tikalembetse mukaundula ameneyi. So inu nonse achinyamata, ni nthawi yoti tikalembetse. Inu nonse amayi athu muno mMalawi, this is time now, tiyeni tikalembetse. Abambo anzanga tonse, chonde tiyeni tipite tikalembetse. Tatopa, tikumva kupweteka, tayikidwa mu ndende, tili mu ng'anjo yowawa ya mavuto just because of Boma lopanda usogoleri, boma losadziwa chochita, boma loyipa, boma lakupha, boma la nkhanza, boma lonyansa, boma lopanda democracy, boma lomanga, boma lokonda zake zokha, boma lotsamva, logontha mkutu kapena kuti agontha mkutu. So Amalawi, ndikumemezeni, tiyeni tikalembese mukaundula ameneyi. Chinthu chachiwiri ndimafuna nditero kuti a maactivist tonse, ife tonse amabungwe osiyanasiyana mdziko lino oyankhulirapo pa za maufulu a wanthu, inu nonse anzathu azipembezo, inu nonse anzathu azipani zimene zili kunja kwa boma ili, ndimafuna ndikuwuzeni kuti nthawi tsopano yakwana yoti tisakhale chete. Sukuluyo ikuyenda uko, maphunziro akutithandizira mbali zina, koma pamene pafikapa pakuyeneka kuti dziko la Malawi tiyendenso pena ngati zitsiru zosapita ku sukulu kuti tikonze zonyansa zimene zikuchitika mdziko lino. Game Changer ukuyankhula zimenezi chifukwa chani? Ndimafuna mtero kuti tikuyenereka kunena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission, imene imadya ndalama kuchokera m'matumba mwa ife Amalawi, ikuyeneka ilemekeze chiganizo cha Amalawi. Bungwe la NRB, imene imadya ndalama za misonkho ya Malawi, ikuyenereka ilemekeze chiganizo cha ife Amalawi. So ndimafuna ndiyankhule chonchi, ndiziuze zipani zikulu zikulu four zimene zakhala zikupangisa misonkhano ya atolankhani kuliudza dziko za mmene zinthu zikuyendera mdziko lino, kunena kuti Amalawi andituma kuti ndikuuze na atsogoleri athu, mabwana athu ku zipani za opposition, ku mipingo yathu, kwa anthu ochita malonda mdziko lino, abale anga amayi ndi abambo, kuti ino ndi nthawi ya maaction. Nthawi yomangoyankhula ndi kumawerenga zimakalata zikukhaliridwa, palibe chimene chochitika. Katangale akupitirira, zinyengo zikupitirira, mapulani odzabera zisankho ndi osayamba. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti mubwere poyera, inu anzathu amipingo, mutiuze kuti mukusangalala kapena mukulira. Mubwere poyera, inu anzathu ochita malonda, mutiuze musangalala kapena simusangalala. Mubwere poyera, ma civil servant, alimi, mutiuze musangalala kapena simusangalala. Tibwere poyera tonse ngati dziko, tilionese boma ili zosaona, tilionese boma ili mitima yathu mene ikumvera, tilionese boma ili mene ifeyo tikumvera kupweteka ndi kuotcha chifukwa cha ulamuliro wopanda masomphenya, ulamuliro osazindikira, ulamuliro wankhanza, ulamuliro omanga anthu. Let me tell you zimene zachitika ku America. Remember, America tu zimene amaona mu ulamuliro wa Joe Biden si zimene Amalawi ife tikuona. Ife tikuzunzika kopsa. Zimene zandisangalatsa, ma Americans avota chifukwa cha mmene ndalama yawo yakhalira pa zaka 4 yosalimba, yogwedezeka-gwedezeka, zinthu zake zosayenda, zachuma kubwerera mbuyo, ngakhale democracy kubwerera mbuyo, zinthu zonse zosokonekera, ngakhale dziko lili lolemera kwambiri pa dziko lapansi. Ambiri timayitchula ndipo timadziwa kuti ma Americans, mchizungu timati ma superpowers, kapena dziko limene ndi la mphamvu kwambiri pa dziko lonse lapansi, koma asintha mtsogoleri kunena kuti no, tikubwezera Trump kuti atikonzere dziko lino, atiyang'anire chitetezo cha America, atiyang'anire a umoyo wa munthu wa America, atiyang'anire ngakhale democracy ya America, atiyang'anire umulungu wathu ma Americans, atiyang'anire kakwezedwe ndi katukulidwe kadzachuma muno mu America. Ationere nkhani za maufulu muno mu America, atiyang'anire bwino nkhani za ngakhaleno achinyamata, kuti kodi akupita pasogolo kapena iyayi muno mu America. Koma zinthu zawo kudzikolo zimayenda bwino, zinthu zawo kudzikolo zinali pabwino. Sitingayerekeze ngakhale kanusu kenikeni ndi dziko lino la Malawi. What more with Malawians? Do you think we can remain silent? Titha kukhala nkumangona kuti tapsa mtima, iye zikutinyansa, titangogona m'manyumba mwathu, osakalembesa, osapita pa nsewu? No. So ndimafuna ntero fundo yanga yachiwiri, ndimafuna ndiziuze zipani zija four, DPP, UTM, UDF komanso AFORD. Mumve kuchokera kwa inu nonse mapresidenti a zipani zimenezi kunena kuti Malawi akudikira ndi chidwi pa 14 days, ndipo Malawi akuwerenga masiku amene asala kuyambira siku lija limene munapasa mayi Annabel Mtalimanja masiku 14, kuti ngati sakutula pansi udindo wawo, kapenanso ngati Chakwera sakuwachosa mayi Annabel Mtalimanja, Amalawi tikupita ku nsewu. Ndimafuna nditero kuti ine pamodzi ndi ma activist tonse, we are more than ready pa ma demonstration amenewa. Ndibwereze, ine ngati Twere Nyenye, munthu amene ndazuka kwa akufa, amene ndimafuna kuphedwa, ndili more than ready kupita pa nsewu masiku amenewa akangodusa. Ndipo let me warn you, anzathu inu a Malawi Electoral Commission, ngati inunso kumeneko mupange za chibwana, zopusa, za uchisiru, ndifuna ndiuze kuti nthawi yakwana kuti mumumve Malawi kupweteka. Mukapanga zibwana, simufikira ku masankho amene tasala ndi miyezi yokwana 10 yokha. Ndibwereze, mukapanga za uchisiru poyerekeza ndi Malawi amene akuvutikira lero, Amalawi akudya chiteze, Amalawi akuyenda pansi maulendo amene amakwera minibus pa 300 kwacha, Amalawi akulephera kugula ngakhale matemba, Amalawi akufa ndi njala, chimanga chadula, chakwera kwambiri mdziko lino, yeti wina nkumati opseza kuti tisapite pa nsewu, kapena tizingouzana nthano kuti tipita pa nsewu koma osapitapo. Ndimafuna ndikuuzeni, this time around, inu nonse anale, tonse tikupita ku nsewu. Anamalomba kumeneko mukonzeke, inu kaya kuli Akaliyati kumeneko mukonzeke, uku kaya kuli ndani, zipani zonse tikupita pa nsewu. Mafumu osamanamizidwa kuti mafumu amagwira ntchito ndi boma. Inu simungagwire ndi boma ntchito za uchitsiru ngati zimenezi. Inu ndi amene mumakhala ndi anthu kumudzi, ndi amene mukuona anthu naphupha ndi moyo ndi kumafa chifukwa chosowa zakudya, and mukudziwa vuto ndi ndani, kuti vuto ndi mtsogoleri wa dziko lino amene waliwononga dziko lino. Simungapitirize kugwira ntchito ndi zitsiru zimenezi. Ndimafuna ndikuwuzaneni mafumu nonse, muli ngati makolo a anthu kumudzi, tikonzeke wakunsewu kukalirira dziko lanu, osati kulirira munthu iya. So ndimafuna nditero kunena kuti amipingo, amipingo chonde, tonse tigwirane manja. Ndipo ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti zipani izi four zikulu zikulu zimene zinabwera poyera kuwauza mayi Annabel John Tembo kuti atule pansi udindo wawo, kumuuza CEO wa Malawi Electoral Commission kuti atule pansi udindo wake, kuwauza akulu awa a NRB kuti atule pansi udindo wawo, kuwauza a MEC kuti achose Smartmatic yawo kuno, sitikuifuna. Ndimafuna nditero kunena kuti no, inu akuluakulu four nu, tatiyeni pakhale komiti sopano. Nthawi yakwana, nthawi yatha, tikambirane, tione kuti kodi game changer azapita dera lakuti, aboni Kalindo ndi gulu lina azapita dera lakuti, akuti ndi akuti azapita kwakuti, azisogolera awa ndi awa azapita kwakuti, molingana ndi dziko lonse mene lilili, komanso potengera ndi mmene tingayigwirire ntchito imene. Koma target, ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti mayi Annabel atule pansi udindo, CEO wanu atule pansi udindo, contract imene munampasa Smartmatic ya umbava ai ichosedwe, zida zanu za digital zichosedwe, situzifuna. Inu a NRB, pali mavuto ndipo ndili ndi umboni. Mukumajambula anthu kawirikawiri, zithunzi zayamba kupezeka kawirikawiri, ena zimapezeka zithunzi zawo zitatu, four. Akapita kujako akumapengiratu mu inki katatu, ka four, kumaoneka kuti anthu mukuwachongesa, mukuwavotesa nthawi isanakwane. Ndimafuna ndikuuze, tikumana kunsewu, kaya munimvesesa kaya Malawi. So ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti Malawi ngati dziko tisakhale chete, Malawi ngati dziko tisasekerere, ndipo tidziwe pano kunena kuti ndizoona kunena kuti system imene abweresayi ndi yakuba ndipo sitiyivomera. Ndipo ndiyankhule pano kuti pamene tikupita pa msewu sitikukachokapo. Zimenezo Amalawi tidziwe, pakana titamva kuti Smartmatic yawo ija ayichosa, pakana titamva kuti Annabel John Tembo wachoka, pakana titamva kuti CEO wa Malawi Electoral Commission wapita, pakana titamva kuti no wamkulu wa NRB ndi abale ache apita ndipo kwayikidwa anthu a independent. If not, Malawi sitikuza kuchoka pa msewu. Komanso muziwa kuti nthawi yakutalika kwathu kugona pa msewu izabereka zipanso zikuluzikulu pa msewu pomwepo. Sindikupanga nawo za uchitsiru, sindikupanga nawo zopusa. Therefore mundilole Amalawi kunena kuti ndikupempheni, tisakhale chete. Ndipemphe zipani, tisakhale chete. Anthu akupitirirabe kupanga katangale wawo opsa kwambiri, nde sitikuyeneka tikhale chete. And ndinadandaula mutawapasa avivivwi amene wagulu kunyinda wa 14 days, inachuluka. Anthu ayambapo kale zawo zakalembera, ndikumawapasa 14 days yachani? Anthu ayambapo katangale wawo, ndikumawapasa 14 days yachani? Anayeneleka kuwauza kuti 5 days, ngati sukutula pansi tikithana nawe. 5 days, ngati simukuchosa izi zopusa zi Smartmatic zanu, zitimenyana, kaya mnimvesesa kaya. So ndimafuna mtero kuti Amalawi adekha, adikira 14 days jaikutha. Apapa tikuyeneka tiziwe zoona zenizeni. Inu azipani, makolo athu, zili pati sopano? Chifukwa panopo tikuyeneka kuti ma poster ama demonstration a national shutdown aonekere sopano, atuluke. Apapa zikuyeneka kuti dziko la Malawi, maiko akunja, ma donors aziwe kuti we Malawians sife zitsiru, sife mbuli, sife opusa. Adziwe kuti ife tiudziwa za uchitsiru zonse. Tisamasekedwe, tisamayimbiridwe mafoni ndi azungu kunja kuti kodi izi simuziziwa izi? Kodi simukuona kuti ayamba kale kuvota anthu? Muyamba kale kuvota kumeneko. Sitikufuna chimene chichi chotchedwa kuti Smartmatic, chimenechi chizipita. Amene akuti wachilola chimenechi akuchikaikanira chifukwa chani? Atenge azikapangira kwawo. Ngati kuli kugwiritsa ntchito chimenechi kumavoti, akavote iyeyo ndi ana ache ndi president wache, not we Malawians. Kamnimvesesa Malawi kaya. So ndimafuna ndimalize chonchi mawa uno, Amalawi. Ndikutheka kuti azipani akuyang'ana ndi chidwi, ndipo ndikukhulupirira kuti akangotha masiku 14 aja ndi pamene titengepo step. Panopa akulemekeza chimene anayankhula pa masiku 14. Amalawi osadandaula iya, masiku 14 wa athakale, asala ochepa, ndiye osadandaula chifukwa masiku 14 akangoti ngo, anyani awo asanachoke pa mpando, contract isinapangidwe terminate, then Malawi ni nthawi yathu tsopano. Achinyamata mukonzeke, kaya muli ma college, kaya mumaphunzira kuti, kaya inu a business, kaya ndinogwira ntchito, kaya simugwira ntchito, ndi alimi, kaya mmatani, tikangoti masiku 14 atapha, sitinamve china chonse kuzalekeza 12 koloko usiku kuti tayamba siku la pa 15, mudzakhala mukulandira ma poster dziko lonse la Malawi. Mudzakhala mukuona ngakhale ma social media dziko lonse la Malawi kuti Malawi tsopano tikumuseka. Malawi adzanunkha mpira and Malawi adzanunkhadi. Ndipo ngati kuli kutipha, we are more than ready. Kutimanga, we are more than ready. Mumangiretu malo akulu ozatiunjika tonse Amalawi, chifukwa ndi Malawi wina aliyense amene akumva kupwetekale, amene akafika akakhale kundendeko, amene muzammange, amene adzayende tikangoti tadusa kuti nkhululu, mphusi, nkhuwawe, abvibvibvi, agulu kunyinda awa sanachoke. Ine ndi Chikondi Chausi, Mr Game Changer, sindimaopa wina aliyense. So ndimafuna nditero kuti no ma political activist anzanga nonse amene apezeka ali kunja kwa chinthu ichi ndi suspect, usazayankhulenso ku Malawi kuno. Amene upezeke ukuyankhula zosiyana ndi kuti awa atsogoleri a MEC atule pansi udindo. Smartmatic ichoke, wamkulu waku NRB achoke. Ngati iweyo umazitsa kuti umayankhulira Amalawi, usazayankhulenso, chifukwa uzaputa mkwiyo wa Mulungu, uzatuluka zilonda kapena uzangomatuka zimabala chifukwa cha boza la uchitsiru komanso ufuna kupusisa zika zimene zikuzunzika zikoli. Ine ndi Mr Game Changer. Mukhale ndi siku labwino. Zikomo.